Nqwelo zokulwa zakwaSirayeli nabamaSheyazi. Ndiyanibonisa kusasa nje ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ndinamkela kufundo lwesifundo sesikolo seSabatha. Nalapho siphethe khona ikota yesithathu phantsi kwesihloko esithi yi-Exodus. Siphethe ke esale veki suka ngomhla we-16 ukuya kumhla wama-22 kweyeThupha u-Agasti ngabula makhumsha. Nesilungiselelo lokufundiswa kwisabatha yama-23 kwakule imiyo. Mna ke ndingumzalwana uMakhenyana. Masithobe intloko ngomthandazo. Thixo mkhulu, Thixo namandla onke, kwakhona mzali sihlala ezinyaweni zakho okokuba usifuyise, usifundise iinyaniso zezulu. Sincede ke mzali, sivule ingqondo kwanentliziyo zethu ukuze sikuve ukuthetha kwakho mhla wawusenza umnqophiso noSirayeli kwintaba yeSinayi. Namnqophiso lowo usamileyo unanamhlanje. Sincede ke mzali, usifundise nokuwugcina ukuze lizukiswe igama lakho. Ndiyabulela ukusifile nokuza kwenza konke oku kuba sikucela igama abasifelayo kwenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Siphethe ke isifundo sesibhozo nesinesihloko esithi umnqophiso eSinayi, isabatha emva kwemini. Indima yethu yenkumbulo siyifumana kwisahluko se-19, indima yesine ukuya kwesithandathu apha kule ncwadi ye-Exodus. Exodus isahluko se-19, indima yesine ukuya kweyesithandathu, nefundeka ngolu hlobo. Nina niyibonile into endiyenzileyo kumayiphutha, ukuba ndanithwala ngamaphiko okhozi, ndanizisa kum. Ngoku ke, ukuba nithe naliphulaphula ukunene ilizwi lam, nawugcina umnqophiso wam, noba yinqobo kum kwizizwe zonke, kuba ihlabathi lonke lelam, nibe bubukumkani bababingeleli kum, nohlanga olungcwele. Inkosi isikelele ukufunda kwelizwi layo, ngoku nangonaphakade. Amen. Wamkhokelela phi uThixo uSirayeli emva kokuba ebakhulule eyiphutha? Kwilizwe ledinga? Yeyiphi enye? Nokuba ichanekile ngokwentlalo, loo mpendulo ayichanekanga ngokwemfundiso. uThixo ngokwakhe uyayiphendula kwalapha ke-Exodus isahluko se-19, indima yesine. Nina niyibonile into endiyenzileyo kumayiphutha, ukuba ndanithwala ngamaphiko okhozi, ndanizisa kum. Ngoko ke, impendulo eyimfundiso yeBhayibhile kulo mbuzo ityhila injongo esemqoka kaThixo nomgomo. uYehova wabazisa kuye. Xa abantu besimka kuThixo, yena uyabakhangela aze ababizele kuye. Owona mzekelo ungcono wale nyaniso inzulu usemyezweni wase-Edeni. Xa uAdam noEva abonayo kuThixo, batyeshela umyalelo wakhe, baza bazimela kuye. Wathatha inyathelo, waza wabiza. Uphi? Isahluko sesithathu, indima ye-9 kwincwadi yeGenesis. Usoloko ethatha inyathelo lokuqala, uYesu. uYesu ukuthetha oku ngobuciko. Yizani kum, nonke nina nibulalekayo, nisindwayo ngumthwalo, ndoninika ukuphumla. Thabathani idyokhwe yam, niyithwale, nifunde kum, ngokuba ndinobulali, ndithobekile ngentliziyo, noyifumanela ukuphumla imiphefumlo yenu. Ncwadi kaMateyu, isahluko se-11, indima 28 neyama-29. uThixo usibiza sonke. Isiphelo sethu sikanaphakade sixhomekeke ekusabeleni kwethu. Siyeke apho isabatha emva kwemini,
Ngeli lixa sidlulela kwicawa umhla we-17 kweyeThupha naphantsi kwesihloko esithi Kwintaba yeSinayi. Sifunda kunye Exodus isahluko se-19, indima 1 siye kuyilahla kwindima yesi-8. Exodus isahluko se-19, indima 1 ukuya kweyesi-8. Ngenyanga yesithathu emveni kokuphuma koonyana bakaSirayeli ezweni laseYiputa, ngayo loo mini bafika entlango yaseSinayi. Banduluka eRefidim bafika entlango yaseSinayi, balalisa entlango, amisa indende apho amaSirayeli malunga nentaba. uMoses wenyuka waya kuThixo. uYehova wadanduluka kuye esentabeni apho wathi, "Yitsho kwindlu kaYakobi, uxelele oonyana bakaSirayeli ukuthi, nina niyibonile into endiyenzileyo kumaYiputa, ukuba ndanithwala ngamaphiko okhozi ndanizisa kum. Ngoku ke, ukuba nithe naliphulaphula okunene izwi lam, nawugcina umnqophiso wam, noba yinqobo kum kwizizwe zonke, kuba ihlabathi lonke lelam, nibe bubukumkani bababingeleli kum, nohlanga olungcwele. Ngawo lawo amazwi oya kuwathetha koonyana bakaSirayeli." Weza uMoses, wawabiza amadoda amakhulu abantu, wabeka phambi kwawo onke amazwi uYehova amawamisela umthetho ngawo. Indima yesi-8, baphendula bonke abantu ngamxhelomnye bathi, "Konke akuthethileyo uYehova sokwenza." uMoses wayixelela uYehova intetho yabantu. UThixo wabathembisa ntoni apha kumazantsi entaba yeSinayi? UThixo wawakhokela amaSirayeli kwintaba yeSinayi. Apho kungekudala wabanika khona imithetho eli-10, the Decalogue, eJebel Musa, enomphakamo uziinyawo ezingama-7,497, okanye iimitha ezingama-2,285. Kungenzeka kulapho uMoses wahlangana khona noThixo izihlandlo eziliqela. Umzekelo, kwi-Exodus isahluko sesi-3 indima 1, isahluko se-19 indima 2, nesahluko sama-24 indima ye-18. Waza kwiminyaka kamva uEliya wahlangana noThixo apha, okumkani bokuqala, indima ye-19, isahluko se-19 indima yesi-8, okumkani bokuqala, isahluko se-19 indima yesi-8. Ikwayile ntaba inye nalapho uThixo wabiza khona uMoses ukuba akhokele amaSirayeli aphume eYiputa. Exodus isahluko sesi-3 indima 1 neye-10. Ngela xesha uThixo wamxelela uMoses ukuba uza kunqula uThixo noSirayeli okhululekileyo kwakule ndawo inye, eza kuba ngumqondiso kuMoses wokuba uThixo kaAbraham, kaIsaki noYakobi uyabakhokela. Isahluko sesi-3 indima ye-12 kwalapha kwi-Exodus. Emva kohambo lweenyanga ezimbini, amaSirayeli afika eSinayi, indima 1 kwisahluko se-19. Nalapho ayeza kuba khona kangangento ekunyaka omnye. Thelekisa i-Exodus isahluko se-19 indima 1 kunye neNumeri isahluko se-10 indima ye-11 neye-12. Kwisithuba salo nyaka, intlaninge yemithetho yakhutshwa, njengoko ichaziwe kwi-Exodus isahluko se-19 ukuya kwisahluko sama-40, iLeviticus isahluko sokuqala ukuya kwisahluko sama-27, nakwiNumeri isahluko sokuqala indima 1 ukuya kweye-10 nesahluko se-10. Ukuhlala kukaSirayeli entabeni yeSinayi
liqhekeza elingumongo wembali efumaneka kwiincwadi zokuqala ezintlanu zikaMoses. Silapho isiseko sokuba babe ngabantu abanyuliweyo bakaThixo, uhlanga ekuphela kwalo olungatshonanga zwabha kubuhedeni nongqolozithixo. UThixo uthatha inyathelo aze aseke umnqophiso phakathi kwakhe noSirayeli. Ngokuxhomekeke kwintobelo yabantu kwakunye nokugcina kwabo ubudlelwane kunye naye, uThixo uthembisa ngokubenza inqobo, ubukumkani bababingeleli, abantu abangcwele. Ukuba ngabantu abangcwele kuthetha ukuzinikela kuThixo, nokutyhila isimilo sakhe kwabanye, ngokukodwa kwiintlanga ezibangqongileyo. Babekwabizelwa ekusebenzeni njengobukumkani bababingeleli abaza kuqhagamshelanisa abanye abantu kuThixo, bekhokelela kuye yaye bebafundisa iindlela zakhe nemithetho yakhe. Babeza kuba yinqobo kaThixo, kuba yena wayefuna uSirayeli njengejelo lakhe akhanyisele ihlabathi ngokwazi yena nesimilo sakhe. Lo mnqophiso yayikukusekwa okusemthethweni kobudlelwane phakathi koThixo nabantu bakhe. Umthetho oqingqiweyo wesiqhelo komnqophiso, owahluka kancinci kwiindima ezohlukeneyo, uthi, "Ndiza kuba nguThixo wabo, bona babe ngabantu bam." Qwalasela i-Exodus isahluko sesithandathu indima yesixhenxe, iLeviticus isahluko sama-26 indima ye-12, uYeremiya isahluko sama-24 indima yesi-7 nesahluko sama-31 indima yama-33, kumaHebhere isahluko sesi-8 indima ye-10 nesityhilelo isahluko sama-21 indima yesi-3. Umbuzo wengxoxo. Khawufane ucinge uyinqobo kaThixo. Malungelo mani akhethekileyo aza kubandakanywa koko? Maxanduva mani akhethekileyo oya kuba nawo? Simyeka apha ke sihlobo esithandekayo nesangecawa. Ngeli lixa siyihlabela mgama ukuya kuMvulo, umhla we-18 kweyeThupha. Naphantsi kwesihloko esithi ukulungiselela isipho. Sifunda kunye kwi-Exodus isahluko se-19, siqalela khona kwindima ye-9 siyokuyilahla ekupheleni kwesi sahluko indima yama-25. Nifundeka ngolu hlobo. Wathi uYehova kuMoses, "Uyabona, ndiyeza kuwe liselifini elingqongqo, ukuze beve abantu ekuthetheni kwam nawe, bakholwe kuwe ngonaphakade." Waxela ke uMoses amazwi abantu kuYehova. Wathi uYehova kuMoses, "Yiya ebantwini, ubangcwalise namhla nangomso, bazihlambe iingubo zabo, balunge ngomhla wesithathu. Kuba ngomhla wesithathu uyakuhla uYehova phezu kwentaba yesiNayi emehlweni abantu bonke. Ubamisele abantu imida ngenxa zonke, uthi kubo, zigcineni, ningenyukeli entabeni, ningawachukumisi amazantsi ayo. Usukuba ichumise intaba ngokulawa afe. Makungafiki isandla kuye, makaxutywe ngamatye mpela. Athi mhlawumbi atobe nokutoba, nokuba yinto ezizitho ezimbi, nokuba ngumntu akayi kuphila. Sakulula isandi sesigodlo ukuhlokoma, banganyuka entabeni bona." Indima ye-14. Kwehla uMoses entabeni waya ebantwini, wabangcwalisa, wathi bazihlambe iingubo zabo. Wathi ebantwini, "Ize nizilungiselele umhla wesithathu, ningasondeli ebafazini." Kwathi ngomhla wesithathu kwasuka kwabakho iindudlu nemibane, ilifu elinzima phezu kwentaba, nesandi sesigodlo esomeleleyo kunene.
bagubha bonke abantu abasemngcwabeni. Moses wabakhupha abantu emngcwabeni baya kumkhawulela uThixo, bema emazantsi entaba. Indaba yeSinayi yaba ngumsi yonke iphela, kuba uYehova wehla phezu kwayo esemlilweni. Umsi wayo wenyuka njengomsi weziko lemfutho, yanyikima kunene yonke intaba. Kwabakho isandi sesigodlo esaye sisomelela kakhulu. Wathetha uMoses, uThixo wamphendula ngesandi. Wehla uYehova phezu kwentaba yeSinayi encotsheni yentaba. uYehova wambizela uMoses encotsheni yentaba leyo. Uyenyuka-ke uMoses, wathi uYehova uMoses, yihla ubaqononondise abantu, hleze bathokozele kuYehova, bakhangele kwenzakale into eninzi kubo. Kananjalo ababingeleli abasondelayo kuYehova mabazingcwalise, hleze uYehova ababhubhise. Wathi uMoses kuYehova, abantu abanakunyuka baye entabeni yeSinayi, kuba wena wasiqononondisa wathi, yimiseni imida intaba uyingcwalise. Wathi uYehova kuye, hamba uhle uze unyuke wena nino-Aroni. Ke ababingeleli nabantu abangatyhobozi benyuke beze kuYehova, hleze ababhubhise. Ngamashumi nesihlanu wehla ke uMoses waya ebantwini, watsho kubo. uThixo wamlungisa njani uIsrayeli ukuba amkele imithetho elishumi? uThixo wanikezela imiyalelo etsolileyo ngento emayenziwe ngamaSirayeli ukulungiselela ukunikezelwa komthetho eSinayi. Ukuhlambuluka kwabo kwangaphandle kwakuza kubonakalisa ukuzinikela kwabo kupheleleyo kuThixo. Kwakufuneka bakulungele ukubonakala okumangalisayo kobuqaqawuli bukaYehova oko kwakuza kuza. Kwaye uthe usafika, wakhatshwa ziindudulu nemibane nelifu elinzima phezu kwentaba nesandi sesigodlo esomeleleyo kunene. Bagubha bonke abantu abasemngcwabeni. Isahluko seshumi elinesithoba, indima yeshumi elinesithandathu. Imithetho elishumi ngundoqo wentyilelo kaThixo kwakunye nokuziphatha okuseBhayibhileni. Iyinxalenye yokwakheka nesiseko semigangatho engcwele kuluntu lonke. Imimiselo yawo ingunaphakade kwaye ayikhethi ndawo. Ngokwengxelo yeBhayibhile, imithetho yabhengezwa nguThixo. Exodus isahluko seshumi elinethoba, indima yeshumi elinethoba. Isahluko samashumi amabini, indima yokuqala. iDeuteronomy isahluko sesihlanu, indima yesine, eyesihlanu neyamashumi amabini anesine. Kwaye yabhalwa nguye. Exodus yamashumi amabini anesine, indima yeshumi elinambini. Isahluko samashumi amathathu ananye, indima yeshumi elinesibhozo. neDeuteronomy isahluko sesihlanu, indima amashumi amabini anesibini. Yanikezelwa kabini kuMoses njengesipho esikhethekileyo. Exodus isahluko samashumi amathathu, indima amathathu anesibini, indima yeshumi elinethoba. iExodus isahluko samashumi amathathu anesine, indima yokuqala. iDeuteronomy isahluko seshumi, indima yokuqala neyesibini. Ngokwencwadi yeExodus, imithetho ibizwa ngokuba sisingqino, ngesiHebhere Edud, nefumaneka kwi-Exodus isahluko samashumi amathathu ananye, indima yeshumi elinesibhozo. Okanye ibizwe ngokuba ngamazwi omnqophiso, ngesiHebhere Divrei Chaberit, nefumaneka kwi-Exodus isahluko samashumi amathathu anesine, indima yamashumi amabini anesibhozo. Kwincwadi yeDeuteronomy ibhalwe kumacwecwe omnqophiso, isahluko sethoba nendima yethoba, eyeshumi elinanye neyeshumi elinambini. Akukho ncwadi kwisiHebhere esebenzisa igama imithetho elishumi. ngesiHebhere mitzvot, imithetho,
Endaweni yaloo nto, izihlandlo ezithathu bayibiza ukuba ngamazwi alishumi Aseret Chadebarim, osuka kudabar, oko kukuthi izwi, isivakalisi, umba, into, intetho, ibali, isithembiso, amazwi. Bona kwi-Exodus isahluko samashumi amathathu anesine, indima yamashumi amabini anesibhozo. Exodus, Deuteronomy isahluko sesine, indima yeshumi enesithathu. Kwakhona isahluko seshumi, indima yesine kwalapho kwiDeuteronomy. Zimbini iintlobo zemithetho nezinomehluko omncinci kakhulu. Olokuqala lushicilelwe kwi-Exodus isahluko samashumi amabini, indima yokuqala ukuya kweyeshumi nesixhenxe. Ize olwesibini lube kwiDeuteronomy isahluko samashumi amabini ananye, indima yesithathu ukuya kwamashumi amabini ananye. Olwesibini uhlobo olwachazwa ngomlomo nguMoses kuSirayeli lwenzeka phantse kwiminyaka engamashumi-40 emva kweSinayi, kanye ngaphambi kokuba abantu bangene kwilizwe ledinga. Deuteronomy isahluko sokuqala, indima yesithathu neyesine, nesahluko sesine, indima yama-44 ukuya kweyama-47. Ezi meko zichaza eziyantlukwano zincinci phakathi kwesisibini. Ngethuba uPawulos eshwankathela umthetho ngelokuba uluthando, wacaphula kwimithetho. Ncwadi yamaRoma, isahluko se-13, indima yesi-8 ukuya kweye-11. Uthando, ngokwenene, kukuhlanganiswa komthetho kaThixo, kuba yena unguThixo wothando. Ncwadi yokuqala kaYohane, isahluko sesine, indima ye-16. Umbuzo wengxoxo, uyiqonda njani ingcamango yemithetho elishumi njengenkcazelo yothando lukaThixo? Kuthetha ukuthini oko? Uthando lukaThixo lutyhilwe njani kuyo? Sishiya apha ke esanamhlanje, sihlobo ezithandekayo, ngeli lixa sihlabela mgama ukuya kulwesibini, umhla we-19 ku-Agasti, phantsi kwesihloko esithi isipho semithetho elishumi. Sifunda sonke kwi-Exodus isahluko samashumi-20. Siqalela kwindima yokuqala ukuya kwindima ye-17. Exodus isahluko samashumi-20, indima yokuqala ukuya kweye-7. UThixo wawathetha ke onke la mazwi wathi, "NdinguYehova uThixo wakho, owakukhupha ezweni laseYiputa, endlwini yobukhoboka." Indima yesi-3, uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo, nokuba ngowayiphi na into emilisele esezulwini phezulu, nesemhlabeni phantsi, nasemanzini aphantsi komhlaba. Uze ungaqubudi kwezondo, ungazikhonzi, kuba mna Yehova Thixo wakho ndinguThixo onekhwele, ndibuvelela ubugwenxa boyise konyana, kwesesithathu nakwesesine isizukulwana sabandithiyileyo. Ndiwenzela inceba amawaka abandithandayo, abayigcinayo imithetho yam. Indima yesi-7, uze ungafumani ulibize igama likaYehova uThixo wakho, kuba uYehova akayikumenza omsulwa ofumana alibize igama lakhe. Khumbula umhla weSabatha ukuba ubungcwalise. Wasebenza imihla emithandathu, uwenze wonke umsebenzi wakho. Ke wona umhla wesi-7 uyiSabatha kaYehova uThixo wakho. Uze ungenzi namnye umsebenzi ngawo, wena nonyana wakho, nentombi yakho, nesicaka sakho, nesicakakazi sakho, nezinto zakho ezizithuzile, nowasemzini osemasangweni akho. Kuba ngemihla emithandathu uYehova wenza izulu, nomhlaba, nolwandle, neento zonke ezikwezo zinto, waphumla ngomhla wesi-7. Ngenxa yoko uYehova wawusikelela umhla weSabatha wawungcwalisa. Indima ye-12, beka uyihlo nonyoko,
ukuze yolumbe imihla yakho emhlabeni akunika wona uYehova uThixo wakho, uze ungabulali, uze ungaxexezi, uze ungebi, uze ungangqini ubungqina obuxoki ngommelwane wakho, uze ungawunqweneli umzi wommelwane wakho, uze ungamnqweneli umfazi wommelwane wakho, nesixaka sakhe, nesixakakazi sakhe, nenkomo yakhe, nebisile lakhe, nanye into eyommelwane wakho. Zithini imfundiso zemithetho? Kwaye loo nto ihlelwe njani? Qaphela ukuba imithetho ayiqali ngemithetho, koko ngesenzo sikaThixo senceba ngenxa yabantu bakhe. NdinguYehova uThixo wakho, owakukhupha ezweni laseYiphutha, endlwini yobukhoboka. Isahluko samashumi amabini, indima yesibini apha kwe-Exodus. UYehova okokuqala ubonakalisa ubabalo lwakhe ngokunikezela ngenkululeko nosindiso kuIsirayeli, kwaye uqala emva koko ukutyhila intando yakhe. Le mithetho kwakufuneka igcinwe ngenxa yokuthanda nompulelo koko uThixo abenzele kona. Igama likaThixo elingundoqo elishwangathela imithetho luthando. Ncwadi yamaRoma isahluko se-13, indima ye-11. Owona mthetho mkhulu ngumthetho wothando ochazwa ngeendlela ezimbini. Ukuthanda uThixo, Deuteronomy isahluko se-6, indima ye-5, kwakunye nokuthanda ummelwane wethu, Leviticus isahluko se-19, indima ye-18. Mandiyiphinde. Igama likaThixo elingundoqo elishwangathela imithetho luthando. MaRoma isahluko se-13, indima ye-10. Owona mthetho mkhulu ngumthetho wothando ochazwa ngeendlela ezimbini. Ukuthanda uThixo, kwiDeuteronomy isahluko se-6, indima ye-5, kwakunye nokuthanda ummelwane wethu, Leviticus isahluko se-19, indima ye-18. Kwimithetho yokuqala emine, imithetho itolika into ekuyiyo ukuthanda uThixo. Kwimithetho emithandathu elandelayo, umthetho utolika into ekuyiyo ukuthanda ummelwane. Imithetho iqala ngokubeka uThixo ngaphezu kwento yonke, uthando olusingaphezulu, ize iqhubeke ngokuhlonipha abanye, uthando oluthe tyaba. Ukubeka nokuhlonipha uThixo ngokunika yena indawo ephambili nethe qabavu kwimeko nganye yobomi bethu, umthetho wokuqala. Ukubeka nokugcina indawo kaThixo eyodwa, yaye ungabeki sithixo endaweni yakhe nangalo naluphi uhlobo, nokuba sesiphathekayo okanye uphawu ngokwakomoya. Ezona mvakalelo zothando zethu zingangxengwanga zezikaYehova, ngumthetho wesibini lo. Ukuhlonipha igama likaThixo, isidima nesimilo sakhe, umthetho wesithathu. Ukubeka usuku lwakhe lophumlo nongculo, isabatha, umthetho wesine. Ukuhlonipha abazali, umthetho wesihlanu. Ukuhlonipha ubomi, umthetho wesithandathu. Ukuhlonipha umtshato, umthetho wesixhenxe. Ukuhlonipha izinto zabantu, umthetho wesibhozo. Ukuhlonipha isidima sabanye, umthetho wesithoba. Kwakunye ukuhlonipha ubuqu bakho, ukuze kungabikho minqweno yokuzicingela yokunakalisa isimilo sethu, umthetho weshumi. Njengokuba uYesu ngokwakhe watshoyo, ukuba niyandithanda, yigcineni imithetho yam. uYohane isahluko se-14, indima ye-15. Bona kananjalo kuYohane wokuqala isahluko se-4, indima ye-20-21. Ngako intobelo yokwenene ngokulula kukubonakalisa uthando nombulelo ngakuYesu, uthando olubonakaliswa ngokumandla ngendlela baphatha ngayo abamelwane bethu.
Siphele njalo-ke esalemini sidlulele phambili kuLwesithathu umhla wama-20 kweyeThupha. Imisebenzi eyohlukeneyo yomthetho kaThixo. Umthetho kaThixo utyhila isimilo sikaThixo, ukuba ungubani yena. Njengokuba uThixo engcwele, enobulungisa, yaye elungile, ukwanjalo ke nomthetho wakhe. UPawulos uyangqina. Ngoko ke, umyalelo okunene ungcwele, nomthetho ungcwele, unobulungisa, ulungile. Lawo ke ngamaRoma, isahluko 7, indima 12. EBhayibhileni umthetho kaThixo ubonwa kwicala elihle kakhulu. uMateyu isahluko 5, indima 17 ne-18. uYohane isahluko 14, indima 15. wabaseKorinte bokuqala isahluko 7, indima 19. Umntu angenza imibongo ngomthetho, njengendumiso 119, acule ngomthetho, indumiso 19, aze acamngce ngawo imini nobusuku, indumiso 1, isahluko 1, indima 2, noYoshuwa isahluko 1, indima 8. Umthetho unceda ukugcina umntu ebubini, uze unike ubulumko, ingqiqo, impilo, impumelelo noxolo. iDeuteronomy isahluko 4, indima 1 ukutsho kweyesi-6, nemizekeliso isahluko 2 nesahluko 3. Kokuqala, umthetho kaThixo ufana nocingo oludala indawo ephangaleleyo ebomini, luze lulumkise ukuba ngaphaya kwendawo ethile, ingozi, ingxaki, intsokolo, nkqu nokufa zixhwarhile. Leyo ke iGenesis isahluko 2, indima 16 ne-17, noYakobi isahluko 2, indima 12. Okwesibini, umthetho ukwasisalathiso esikhomba kuYesu, oxolela izono zethu, aguqule ubomi bethu. KwabaseKorinte besibini isahluko 5, indima 17. Ncwadi yokuqala kaYohane isahluko 1, indima 7 kuya kweye-9. Ngale ndlela usikhokelela njenge-paidagogos, umgcini, umlondolozi, kuKristu. Ncwadi yabaseGalati isahluko 3, indima 24. Sifunda kunye kuYakobi isahluko 1, indima 23 neyama-24. uYakobi isahluko 1, indima 23 ne-24. Kokuba ungumphulaphuli nje welizwi engemizi walo, lowo ufana nendoda eqiqa ubuso bayo bobuntu esibhilini, kuba iyaziqiqa, imke, ilibale kwa oko ukuba ibinjani na. Uthini? Kwaye la mazwi asinceda njani ukuqonda into oyiyo umsebenzi nokubaluleka komthetho, nangona ungenako ukusisindisa? Ewe, isipili singazityhila iziphene zakho, kodwa akukho nto esipilini enokuzinyanga. Isipili sikhomba kwingxaki, kodwa asiboneleli ngasisombululo kwiingxaki. Kukwanjalo nakumthetho kaThixo. Ukuzama ukugwetyelwa phambi koThixo nokugcina umthetho kungafana nokuthi ntsho esipilini, ngethemba lokuba kungekudala isipili siza kuzisusa iziphene zakho. Ngenxa yokuba usindiso lungokholo, hayi ngemisebenzi, kuquka nemisebenzi yomthetho. Amanye amaKristu abanga ukuba umthetho akusekho zawo, kwanokuba akusadingeki ukuba siwugcine. Eneneni, xa uqwalasela ukuba umthetho ngokwawo, ukoko kuchaza isono. Ke ngendingasazanga isono ukuba bekungengamthetho,
Ncwadi yamaRoma isahluko sesi-7 indima yesi-7. Eli bango likukugqwetha okubi kobudlelwane bomthetho kunye negospeli. Ubukho bomthetho sisizathu kanye sokudinga kwethu igospeli. Imibuzo yengxoxo. Uphumelele kangakanani kumalinge akho okuthobela umthetho kaThixo? Ngokwaneleyo, ukuba ungasekelezela usindiso lwakho kuwo. Ukuba akunjalo, kutheni le nto uyidinga igospile? Sisishiya apho ke sihlobo esithandekayo nesanamhlanje ngeli lixa sidlulela kuLwesine umhla wama-21 kweyeThupha. Umthetho njengesithembiso sikaThixo kuthi. Sifunda kunye incwadi yabaseRoma sahluko sesi-3 indima yama-20 ukuya kweyama-24. Incwadi yabaseRoma isahluko sesi-3 indima yama-20 ukuya kweyama-24. Nifundeka ngolu hlobo. Ngokokuba ngokwasemisebenzini yomthetho akuyi kugwetyelwa nyama emehlweni akhe, kuba isono saziwe ngokubakho komthetho. Ngoku ke kubonakalisiwe ubulungisa bukaThixo. Kungekho mthetho, ungqinelwa nguwo umthetho nabaprofeti. Ubulungisa ke bukaThixo obungokukholwa kuYesu Kristu bube bobabo bonke, uphezu kwabo bonke abakholwayo, kuba akukho kwahluka, kuba bonile bonke basilela eluzukweni lukaThixo, begwetyelwa ngesisa lubabalo lwakhe, ngako ukukhululwa ngentlawulelo ekuYesu Kristu. Nangona uPawulos eyibeka icacica eyokuba asinakusindiswa ngokugcina imithetho elishumi, imele kukusebenza njani ngoko imithetho ebomini bethu. Intsingiselo yegama lesiHebhere udabarim elisetyenziswe kumbhalo kaMoses ukuchaza imithetho elishumi. Exodus isahluko sama-34 indima 28. iDeuteronomy isahluko sesi-4 indima ye-13 nesahluko se-10 indima yesi-4. Alithethi ngokuphandle imithetho, koko amazwi. Eli lizwi dabar kwisini lingakwazi ukuba nentsingiselo yesithembiso. Yiyo loo nto kwiindawo eziliqela ookumkani bokuqala isahluko sesi-8 indima 56, izikroniki ezesibini isahluko sokuqala indima ye-9, Nehemiya isahluko sesi-5 indima 12 neye-13, iDeuteronomy isahluko sokuqala indima ye-18, isahluko sesi-6 indima yesi-3, isahluko se-9 indima 28, uYoshuwa isahluko se-9 indima 21. Kwakhona kwalapha kuYoshuwa isahluko sama-22 indima yesi-4 nesahluko sama-23 indima yesi-5. uDabar uguqulwe wakwisimo sesibizo okanye sesenzi ukuchaza ingcamango yesithembiso. U-Ellen G. White ubonelela ngentluva kumsebenzi womthetho. Imithetho elishumi zizithembiso ezilishumi. Ellen G. White comments kwi-The SDA Bible Commentary, Volume 1, iphepha lewaka li-105. Umthetho kufuneka uqondwe njengezithembiso ezivela kuThixo eziza kusikhokelela kwindlela elungileyo ukuze akwazi ukusenzela izinto ezimmangalisayo. Kodwa kufuneka sizithobele. Sifunda kunye kwalapha kwincwadi yamaRoma isahluko se-10. Sifunda khona indima yesi-4 kwabaseRoma isahluko se-10 indima yesi-4. Kuba intsingiselo yomthetho nguKristu ukuze abe bubulungisa kubo bonke abakholwayo.
masiyiphinde. Kuba intsingiselo yomthetho nguKristu, ukuze abe bubulungisa kubo bonke abakholwayo. Singayiqonda njani intetho kaPawulos yokuba uKristu usisiphelo somthetho? UPawulos uthi uYesu Kristu uyitelos yomthetho, kodwa hayi ngohlobo lokuba uKristu uyawubhangisa umthetho okanye uyawuphelisa. Endaweni yoko, oku kuthetha ukuba uKristu ungumgomo nenjongo yomthetho. Ayithethi ukuthi idini lakhe elicamagushelayo liphelisa ukugunyaziswa nokungaphelelwa kwawo. Ngokwahlukileyo, uPawulos uthetha ngokubaluleka komthetho, ngokuba semthethweni kwawo, kwakunye negunya lawo elingapheliyo. UmaRoma isahluko sesithathu, indima 31, kwabaseKorinte bokuqala isahluko sesixhenxe, indima 19, kumaGalati isahluko sesihlanu, indima 6. Intsingiselo yegama utelos ngokusemqoka ingenjongo kwakunye nokugxila kumgomo, ayinanto naxesha. uKristu usisitshixo sokuvula intsingiselo yokwenyani nenjongo yomthetho kaThixo. Ngaloo ndlela, kwakuba yinto engachanekanga ukuthi uKristu wawuphuthisa, wawumbatshisa okanye wawubhangisa umthetho. uKristu ungumgomo womthetho, yena lo walatha kuye. Umbuzo wengxoxo: umthetho usikhombisa njani kuYesu? Oko kukuthi, umthetho utyhila ntoni kuthi ngeziqu zethu le ngokwenene iza kusikhombisa kuYesu? Oko kukuthi, umthetho utyhila ntoni kuthi ngeziqu zethu le ngokwenene iza kusikhombisa kuYesu? Sishiya apha ke nesambo lwesine, sihlobo ezithandekayo. Ngeli lixa sidlulela kuLwesihlanu, umhla wama-22 kweyeThupha. Ingcamango ngakumbi. Funda Ellen G. White kwisahluko esithi The Law Given to Israel, kwiphepha lama-313 ukuya kwama-310, nakwisahluko esithi Satan's Enmity Against the Law, kwiphepha lama-331 ukuya kuma-342, kwincwadi ethi Patriarchs and Prophets. Ubhale njenje ke: uThixo wayenenjongo yokwenza eli xesha lokuchaza umthetho wakhe ibe sisiganeko sobumbejembeje oboyikekayo, ngokuhambelana nesimo esibekekileyo. Abantu kwakufuneka bexelelwe ukuba yonke into enento yokwenza nenkonzo kaThixo kufuneka inanzwe ngeyona ntlonipho itshatsheleyo. Elo ke liphepha lama-313 ku-Patriarchs and Prophets. Le mfundiso yentlonipho isasebenza nanamhlanje. Iqhambuka ekuqondeni ubukhulu, ubuhandiba nobungangamsha. Ukubona ubuqaqawuli bukaThixo kudala umbulelo ezintliziyweni zethu, kuze kuthobe iintliziyo zethu. Okona okusondeleyo ukubona ubungcwele bukaThixo. Kukokona siza kuqaphela iziphene ebomini bethu. Loo nto ikhokelela ekunxanelweni ngakumbi ubukho bakhe obuguqulayo kwakunye nokulangazelela ukufana naye. Kwaye kanjalo, ukwazi into esiyiyo ngokwahlukileyo kuye kwakunye nomthetho wakhe ongcwele kusenza sixhomekeke ngokupheleleyo ekufeni kukaKristu ngenxa yethu. Kwangaxesha linye, uYesu wayenza yacaca eyoba ukuba simamkela ngokuthobekileyo uThixo njengeNkosi noKumkani wethu,
Imithetho yakhe akunzima ukuyithobela. uMateyu isahluko se-11 indima 28 kuya ku-50. uKristu wayibeka yacaca gca eyokuba umthetho ongcwele ukuma kwawo kusisigxina. uMateyu isahluko se-5 indima 17 ukuya ku-20. Xa sigcina imithetho kaThixo ngothando nombulelo kuye, ngenxa yosindiso aye yena waluthulula phezu kwethu ngesisa, singanako ukungcamla inzaliseko yobudlelwane obusindisayo kunye naye. Lo gama sonwabela amaqithiqithi amakhulu okugcina umthetho wakhe. Kakade jonga kuntlungu nenzima ezalwa kukuwaphula. Singonwabela kanjalo ingqiniseko yokwazi ukuba usindiso lwethu lufumaneka kuYesu, hayi ekugcineni kwethu umthetho. Imibuzo yengxoxo. Okokuqala, amalungiselelo okwamkela umthetho abanceda abantu ukuba baqonde ubume bentlonipho ababeyidinga. Namhlanje ebandleni lethu kwakunye nobomi bebandla, buphi ubume bentlonipho nokoyika phambi koThixo? Okanye siye saphulukana nayo ngokucothayo nangandlela ithile? Mbuzo wesibini, gxila ngakumbi kule ndlela yomnqophiso, ndiyakuba nguThixo wabo, bona babe ngabantu bam. Kuthetha ntoni oku kuthi namhlanje, kwaye kufuneka kutyhilwe njani kokubini ngokwesiqu nanjengentlanganisela yabantu? Mbuzo wesithathu, oko uThixo asiyalela ukuba sikwenze, yena usenza ukuba sikwenze. U-Ellen G. White uthi, zonke izinto yena uthi mazenziwe, ufaka isandla ekwenziweni kwazo. Incwadi ethi Christ Object Lessons, iphepha 333. Ubani usenza njani esi sithembiso? Le dabar ukuba senzeke. Umbuzo wesine nowokugqibela, simele ukusabela njani kwingxoxo eqhelekileyo esiyivayo yokuba emva komnqamlezo umthetho kohlukana nawo? Kumaxesha amaninzi yintoni kanye le bathi kohlukana nayo? Masisiye ke apha ke zihlobo ezithandekayo isifundo sale veki, ngethemba lokokuba uThixo uza kuba nathi asikhanyisele ngakumbi nangakumbi ngeenyaniso zakhe. Sithi emveni uba sivile ngokubaluleka komthetho wakhe, siwugcine ngakumbi nangakumbi, sisazi ukuba amandla okugcina siwafumana kwakuye. Anisikelele ke uYehova, anigcine, abukhanyise uYehova ubuso bakhe kuni, anibabale. Abuphakamisele uYehova ubuso bakhe kuni, aninike uxolo. Masithandaze. Libalwa maphakade Thixo omkhulu, siyabulela ngothando kanobubele bakho obutyhilwayo kumthetho wakho wathi wasinika wona nozizithembiso zakho ezilishumi. Sincede ke emveni uba wena uthe wasikhupha ebukhobokeni, siwugcine ngolangazelelo nangothando olukhulu, sisazi okokuba usinika amandla okwenje njalo. Siyabulela kusifile nokuza kwenza konke oku kuba sikucele egameni lwasifelayo, uNkosi yethu Yesu Kristu. Amen.